Ta míele Sogakɔƒe. Sogakɔƒea nye ya si ke nye Lower Volta. Nye international road. Ne miakpɔea, eŋua ɖewo tso Aflawo, eɖewo tso Togo, Benin, eɖewo tso Nigeria. Ta afi ya nye Ecowas road. Ta mɔa ya connect tso Ghana kple Togo, Benin, Nigeria straight tso Accra hã. Ta afi ya nye Sogakope ƒe bridge nye ya. Le Volta region afi ya ŋutɔ hã Sokpi ele afi ya eye Soawoƒe. Le ŋgɔgbea, afi ya ke motoa yina ɖaa, gasɔtɔ yina ɖaa. Akpa mɛ nye soɖaƒoƒea. Nye ƒe megbea ye nye sokpui. Hã ta STC kura ma va yi. Eɖewo me ahe wotsɔ aƒlawu alo Togo alo Benin alo Nigeria. Ta Lower Volta la koe nye ya. Menye naneke ta woyɔna afi ya be Lower Volta. Ya connect kple Akosombo. Le mapa dzia, Sogakɔ ƒe afi ya, ya le lower side hã le mapa dzia, le Volta ya le gɔme. Ema ta woyɔna be Lower Volta ɖa. Ta tso le afi ya kɔ yi le anyigba edidi ŋutɔ paa menye vi o. Tso le dziaƒo bridzia dzi kɔ yi anyigba edidi paa ne miakpɔea ame aɖee ma le tɔ dzi. Ahan nu ya ta wona tɔdziŋua ti tɔ ɖe akpa ɖeka yi katã koe nye be wode ka ŋgɔgbe nɛ. Gakpo le eŋu megbe hã wode eka kple gakpo kɔ tsi ɖe anyigba. Enuma ta wɔ abe eŋua tɔdziŋua eti tɔ ɖe afi ɖeka ene. Ta Sogakɔƒe si ke nye Lower Volta ye ya kpɔm míele. Ta bridzia hema dzedzem ɖaa ne miase stori aɖe kpɔ be wobe Rawlings-a si ke nye the late flight lieutenant Jerry John Rawlings alo Fokɔsi egbe ko. Afi ya ke wobe kɔ helicopter kɔ toea enye bridzia gɔme afi ma. Hã bridzia la gɔmee ma si ke nye record ya ke wo set le the whole Ghana ya ame aɖeke meti break that record o. Va de asi ɖe egbe le eƒe ku megbe kura hã still record ma li ame aɖeke meti break o. Enye hema dzedzem. Ta susu ya ta wole afi ya yɔm be Lower Volta hã si ke nye amutsi ya ke le afi ya Sogakɔ ƒe afi ya. Enu ya ta woyɔna be Lower Volta kura hã ke míenyanya ge. Ne míase hã Akosombo hã le Volta eya nye amutsi alea. Ye hã le Sogakɔƒe. Eya nye amutsi the same nya tsi ya ke to afia enɔ koe le Akosomboa. Ta susu ya ta woyɔna afia alo sɔ ƒe bridge abe Lower Volta. Ye katã ko nye be Sogakɔƒea le Southern Volta hã. Ele Southern Volta. Ne míelé ŋku ɖe Ghana mapa ŋua, ya le down kura le southern side anyigba me. Ema ta woyɔna afi ya be Lower Volta. Ta etɔa le afi ya e serve many purpose. Enye the means of transportation. Amewo ti cross na kɔ yina ɖe kɔƒe alo du yawo ke etsia ma wo dome. Woɖona tɔdziŋua ne miakpɔe tɔdziŋua ɖewo nye le afi ya hã togbɔ be tɔdziŋua kura wokɔ kɔ yina ɖe etɔ dzi. Eɖewo hã wokɔ kuna amewo kɔ tsona etɔa akɔ yi ɖe other side wo. Afi yi ke amewo nya le eye tsia nya tso dome na wo koa. Ta etsia dzi nɔ ye wozɔna kple tɔdziŋuawo. Ta bridzia ŋutɔ le afi ya menye bridzi vi o, bridzi sesẽ paa wònye. Enye bridzi sesẽ paa. Nu sia nu ti tona edzi. Apart from be Rawlings kɔ helicopter kɔ to gɔme kpɔa, nu sia nu tona edzi. Trailawo, nu kawo, cement, nu sia nu ko. Enukpekpe ɖe sia ɖe tona edzi. Eŋuwo, nu sia nu ko ya tona bridzia dzi. Azɔ bridzia enye international bridge. E connect Ghana to other countries. Eɖewo mahia nu nye be nona Volta ɖokuisinɔnɔa ke magblɔ be etso Volta kple Ghana, Togo, Benin, Nigeria hã gake fifia matsɔe be still Volta le Ghana me ta bridzia etso Ghana kple Togo, Benin, Nigeria dome. Ta míekpɔ ma international road wonye paa eye ŋu geɖe tso Togo kɔna agba va kɔna vana Ghana alo kɔ amewo kɔ va Ghana. Eɖewo tso Benin, bridzia nɔ ko wozãna kɔ vana Ghana dukɔa me alo Eŋɛ dukɔa me afi sia afi Ghana ƒe akpa ɖe sia ɖe ko alo Nigeria hã emɔ ya nɔ ko wozãna. Ta le sokɔkɔ ƒe afi ya hã abe edu ɖe sia ɖe kple dɔ ya ke wowɔna. Hã ame aɖewo lia woƒe tɔ nye be agble ko woade gake dɔ ya koŋ le afi ya hã esɔgbɔ wu ɖeka. Hã abe ale be ketea nye woame eve ko le ketea. Afi ya amewo dena suku, amewo dena agble alo yina tɔ dzi hafi wotsana si le sogakɔƒe si ke le South Tongu districtia me. Ta ne miakpɔea le Volta Region afi alo Sɔa ƒe afi ya koa, edu aɖe hã le afi ya woyɔna be Sokpe hã ta etsia koa magblɔ be ema Sokpe kple Sogakɔƒe dome. Ne etso ege godzi gbɔna Sogakɔƒea ele ŋgɔgbe. Sokpe nye afi yi ke ɖo ge nala hafi ayi Sogakɔƒe. Ta emɔ ya dzi nɔɔ ko aƒlawoŋuwo hã tona alo mɔ ya e connect straight from Nigeria kɔ va Ghana straight direct no bend no curve. Ta emɔ la enye ya alo bridge ya ke ma wo domea ye ma dzedzem. Ne miakpɔe eŋu vovovowo va yiyim. Wotso teƒe vovovo. Eɖewo ma hĩa, eɖewo tso Togo afi ya, eɖewo tso Benin, eɖewo tso Nigeria. Wo katã afi ya nɔ ko wotona. Alo Ecowas road kura, afi ya matsɔe be ne wobe Ecowas bridge alo international road-a ye nye ya kpɔm miele. Ne miakpɔe ɖaa, tɔdziŋu woame eve aɖee ma ɖa. Tɔdziŋu ma katã dzedzem amewo le wo katã me. Wole tɔ dzi abe wole eɖɔ dam. Hã tɔdziŋuawo me woƒe ame eve ɖaa dzedzem. Ta amewo le tɔ dzi. Ta ame aɖewo hã ma woku woƒe tɔdziŋua kɔ dzo yina.